Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире эпӗ, Светлана Рекимова, тата Шупашкар районӗнчи Телей халӑх ансамблӗн ертӳҫи Наталья Арсентьева. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Наталья Витальевна, чӑн малтанах ыйтса пӗлес килет. Хӑҫантанпа тата кам пулӑшнипе эсир чӑваш халӑхӗн юррисене шантарма пуҫланӑ? Чӑваш халӑхӗн юррисене ӗнтӗ тӗрӗссипе калас пулсассӑн пӗчӗкренех атте-анне юрланни итлесе, асанне, асатте юрланни итлесе, капла педуниверситета кӗрсессӗн тӗплӗнрех чӑваш халӑх юррисене вара ӗнтӗ ытларах ӑнланса мӗн ҫинчен иккенне урӑхларах юрлама тытӑнтӑмӑр тесессӗн те пулать пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пекех эпир Юрай ансамбльте ҫӳресе студент вӑхӑтӗнче Зинаида Алексеевна Козлова патӗнче вӗренсе тӗрлӗ ҫӗртре пӗр конкурссенче пулса ҫав конкурсра тата ыттисем мӗнле юрланисене курса вӗсенчен тӗслӗх илсе халӑх фольклор патне туртӑм вӑйлӑрах пултӑр тесе тӑрӑшнӑ. Пултӑр тесе ҫаплалла ӗнтӗ. Миҫе ҫул вара ҫав ятарлӑ пӗлӗве илнӗ эсир? 5 ҫул вӗренсе. Уяв ансамбль ертӳҫи, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Козлова сирӗншӗн питӗ савӑнать пуль ӗнтӗ. Ара, мӗнле юрласан та кашниех фольклор ансамбльне йӗркелесе яраймасть. Эсир вара, Наталья Витальевна, телей ансамбльне йӗркелесе янӑ. Йывӑр пулчӗ ҫынсене пуҫтармашкӑн. Ансамбль йӗркелесе яма ҫӑмӑл пулмарӗ. Мӗншӗн тесессӗн хальхи пурнӑҫра ҫаплалла нумайӑшӗ эстрада еннелле туртӑннӑ тесен те юрать. Халӑх юррисем патне вӗсем малтанах ӑнланса та пӗтмеҫҫӗ-ха. Пачах та вӗсемпе нумайрах ӗҫлемелле, нумайрах та нумайрах. Ҫавна тата каласа хӑварас килет. Вӗсем пӗрре чӑваш халӑх юррине чунпа туйса илсессӗн вӗсем унран уйрӑлаймаҫҫӗ. Хӑшӗсем пирӗн 10 ҫула яхӑн ҫӳреҫ тесен те юрать. Тепӗр ҫул 10 пулать ӗнтӗ, 9 ҫул ытла ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пеккисем те пур. Ара, иккен кӗҫех сирӗн юбилей паллӑ тумалла пулать ӗнтӗ. Вара кунта мӗнле ыйту? Хӑш-пӗр ансамбльсем хӑйсем пурӑнакан ҫӗртре е хамӑр республикӑри районсене тухса ҫӳреҫҫӗ, хӑйсен иксӗлми пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Телей халӑх ушкӑнӗ вара республика тулашӗнчен тухса тӗрлӗ-тӗрлӗ фестиваль-конкурссене хутшӑнса пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнса килнӗ. Каласа пар-ха тархасшӑн, ӑҫта пулса куртӑр, камсене чӑваш юррисемпе паллаштартӑр? Пӗлтӗрхи ҫул вӑл пирӗн 2012-мӗш ҫул питӗ тухӑҫлӑ ҫул пулчӗ чӑнах та. Эпир Украина ҫӗршывӗнче пулса Украинӑра пулса куртӑмӑр. Унта эпир икӗ конкурсра хутшӑнтӑмӑр. Пӗри вӑл Алуштара иртрӗ, тепри Судакра. Ҫавӑн пекех эпир Севастополь хулинче чӑваш диаспорипе тӗл пултӑмӑр. Унта вара эпир концерт патӑмӑр вӗсене валли. Вӗсем питӗ-питӗ савӑнчӗҫ. Кӑҫал та пире йыхравларӗҫ. Ҫапах та укҫа енӗпе ҫителӗклех мар, пулӑшакансем ҫуккӑ тесен те юрать. Ҫавӑнпа кӑҫалхи ҫул каяс мар терӗмӗр. Ытти ҫул малалла, паллах, кайма тӗллев лартатпӑр, кайса килмеллех. Ҫавӑн пекех тата пӗлтӗр эпир Францине ҫитсе куртӑмӑр. Унта кайма плана кӗртменччӗ. Ӑнсӑртран темелле пулчӗ ӗнтӗ. Йывӑр пулчӗ кайса килме. Тӗрлӗ ыйтусем ҫине тӗрлӗ ыйтусем пӑтӑрмахсем сиксе тухрӗҫ темелле. Нумайранраххӑн пирӗн каймаллаччӗ, пӗр пачах та сахалӑн кайрӑмӑр. Ун пек пулсассӑн та эпир хамӑрӑн чӑваш ҫӗршывне, хамӑр Чӑваш Республикине чапа кӑларас чапа кӑларас тесе шухӑш та пулмарӗ-ха ӗнтӗ. Манӑн хамӑн руководитель пулнӑ манӑн мӗнле тӗллев пулса хамра ытти ҫӗршыв хушшинче начар кӑтартмалла мар, лайӑх йӗркеллӗ уровень пултӑр тесе яланах уровене тытса пырас тесе шутлатӑм ӗнтӗ. Пире вара пӗрремӗш вырӑнсем парса хавхалантарчӗҫ. Унта жюрисем пысӑк ҫынсем пулса выступать хутшӑнакансем нумайӑн пулчӗҫ. Под небом Парижа ятлӑччӗ вӑл пирӗн конкурсӗ Парижра иртрӗ. Ҫак Парижа кайма мӗншӗн шутларӑм-ха ӗнтӗ эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн конкурса кайнӑ ҫемӗнех тепӗр темиҫе ҫӗршывра пулса курма тиврӗ пирӗн унта. Ӑҫта-ӑҫта пулса куртӑр-ха? Эпир Германинче пултӑмӑр. Ҫавӑн пекех Чехи, Амстердамра пулса курса, ҫавӑн пекех Польшӑра, Словаки патӗнчен иртсе кайса, халӗ вара ӗнтӗ Европӑра хӑшӗ ӑҫта мӗнлерех вырнаҫнине пӗлкелетпӗр. Ҫавӑн пек тӗллев лартрӑм. Хамӑн ман пӗчӗк хӗрсем пур, пӗчӗкскерсем. Вӗсене те ҫавӑн пек Европӑна кайса кӑтартмаллах. Вӗсем те манӑн юрлаччӑр, ташлаччӑр, пӗрле каймаллах. Ҫапла майпа пӗчӗк ансамбль тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗршывсенче пулса курать. Вара тӗрлӗ ҫӗртре тӗрлӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш юррине, чӑваш йӑли-йӗркине куракансем унта мӗнлерех йышӑнчӗҫ? Хӑш тӗртре урӑхларах-и е лайӑхрах-и? Пирӗн чӑваш халӑх юррисене ӑҫта кӑна эпир хамӑр юрламан, пур ҫӗртре те яланах лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ. Яланах вӗсем тимлӗн итлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн пӗртак ылмашӑн урӑхлараххӑн илтӗнеҫҫӗ вӗсем чӑваш халӑх юррисем ҫапла ведь. Пирӗн метро ритмика те пӗр урӑхлараххӑн. Питӗ тимлӗн итлеҫҫӗ. Яланах калаҫҫӗ, сирӗн мӗнле хитре кӗвӗсем, халӑх юрри мӗнле хитре сирӗн, теҫҫӗ. Ҫакна ман тата каласа хӑварас килет. Халӑх юрри юрланӑ чухне сӑмаххисене пӗлме кирлӗ те мар, ҫапла ведь. Чунпа туйса илмелле вӗсене. Ҫавӑн пек ӗнтӗ урӑх ҫӗршывра эпир хамӑр юрӑсене юрланӑ чухне те ҫавӑнта пурӑнакан ҫынсем вӗсем чунпа туяҫҫӗ. Мӗнле вӗсем пирӗн юрӑсем. Пирӗн юрӑсем чӑнах та вӗсем питӗ тӗлӗнмелле хитре. Шӑрантарсассӑн, тӗрӗс хитре юрлама пӗлсессӗн. Ӑна халь кашниех пӗлет пулне кашни лаптӑкра. Мӗнле каласӑн хатӗр. Ҫак икӗ ҫул сирӗншӗн питӗ тухӑҫлӑ пулнӑ. Ахальтен мар пулин те Телей халӑх ансамбльне Пӗтӗм Раҫҫейри фольклор ансамблӗсен энциклопедийӗн пӗрремӗш томне кӗртнӗ. Ку телей ятлӑ ушкӑншӑн чӑн-чӑн телей пулчӗ пуль? Чӑнах та ӗнтӗ телей пулчӗ. Савӑнмалла. Мӗншӗн савӑнмалла? Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек энциклопедине кӗме май пирӗн пулнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр эпир. Малалла вара ӗнтӗ тата та пысӑкрах ҫитӗнӳсем тумалли пирки вӑл калать. Яваплӑрах, хамӑр умра яваплӑх нумай. Ҫавӑн пек ӗнтӗ кунта тӗрлӗ пысӑк-пысӑк ансамбльсем кӗнӗ. Вӗсем мӗнле тӗрлӗ ҫӗртри ҫавӑн пекех вырӑнсем, пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнса илнӗскерсем кунта. Пире те тен ҫавӑнпа йыхравласа ячӗҫ пуль ҫакӑнта кӗртес тесе. Мӗнле пулса иртрӗ-ха? Камсем шӑнкӑравларӗҫ сирӗн патне? Мӗнле йыхрав пулчӗ? Хальхи пурнӑҫра ӗнтӗ, мӗнле каламалла, интернет пур, электронный почтӑсем пур. Ман патне пӗрмаях тӗрлӗ конкурса хутшӑнма тӗрлӗ йыхрав килет, пӗрмаях, пӗрмаях килет. Паян тесен паян тухса кай, Италине пулсан Италине тухса кай. Сирӗн ҫине мӗнле пӗлеҫҫӗ вӗсем? Кунта вара ӗнтӗ пире вӗсем ман патне ҫырса ячӗҫ, сирӗн ансамбле те ҫавӑн пекех пӗрремӗш энциклопедине томне «Богатство Россиине» кӗртесшӗн тесе. Мӗнле сирӗн шухӑшсем? Паллах ӗнтӗ мӗнле шухӑшсем пулма пултартӑр, ҫапла ведь. Йыхрав килнине пирӗн ӗнтӗ пурнӑҫламаллах. Вӑл вӗт-ха пирӗн хамӑршӑн телейшӗн кӑна мар, вӑл пирӗн Чӑваш Республикишӗн те пысӑк ҫитӗнӳ тесе эпӗ шутлатӑп. Ҫитӗнӳ вара хӑш хулара чысларӗҫ, ӑҫта йыхӑрчӗҫ? Куна чыслама вара Мускав хулине чӗнсе илчӗҫ. Кайма тесех шутларӑм, кайса килтӗм. Унта пирӗн презентаци пулчӗ ҫак энциклопедине, нумай тӗрлӗ ҫӗртрен пуҫтарӑннӑ. Унта пулни тата та хавхалануллӑрах, нумайрах ӗҫсем тума хистерӗ. Ман шутпа, хамӑрӑн эпир ӗҫе юратса тусассӑн, тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ хамӑн ҫак халӑх фольклор ушкӑнӗпе ӗҫленӗҫемӗн ӗҫ тесе те шутламастӑп. Вӑл манӑн хоббипе пӗрле тан пыраҫҫӗ вӗсем. Чун киленӗҫӗ. Чун киленӳ, ҫапла, чӑнах та. Манӑн яланах мӗнле пулса ҫӗнӗрех ҫӗнӗ япаласем кӑсӑклантаракан интереслӗрех япаласем тӑвас килет. Конкурссенче хутшӑнма питӗ юрататпӑр эпир. Чӑнах та эсир юрӑсене кӑна юрамастӑр, ташӑсене кӑна кӑтартмастӑр. Тата чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене улахе унта, Пур ҫапла. туй. Халь мӗнле лартатӑр-ха, мӗнле йӑл-йӗркене лартатӑр? Халь ӗнтӗ вот пирӗн эпир улах каҫҫӑ пирӗн пур, ҫаплах эпир лартатпӑр ӑна. Ҫавӑн пекех ҫӗн пӳртӗ-ҫке. Туй лартма пуҫтарӑнатпӑр-ха ӗнтӗ. 10 ҫул чухне кӑтартасшӑн. Кӑҫал та кӑтартасшӑнччӗ-ха, анчах та пирӗн арҫынсем ҫитеймеҫҫӗ. Туйра ирттерме унта арҫынсем нумайраххӑн кирлӗ. Пирӗн питӗ сахал вара арҫынсем. Ҫуккӑпа пӗрех. Юрать ӗнтӗ кун чухлӗ пулсассӑн та вара сирӗн ушкӑнра мӗн чухлӗ ҫын халӗ? Халь паянхи куна илсессӗн 15-16 ҫын. Пурте хастаррӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӳреҫҫӗ. Хӑшсем икӗ-виҫӗ ӗҫре те ӗҫлеҫҫӗ, ҫапах та ӑна пӑхмасӑр вӗсем юрлама, ташлама килеҫҫӗ, пуҫтарӑнатпӑр. Хамӑр пӗр ҫӗртре кӑна капла хамӑр пултарулӑха кӑтартни вӑл лайӑх-ха. Тата анлӑраххӑн кӑтартсассӑн тата та лайӑхрах ыттисем те итлеччӗр тесе эпӗ ҫавӑн пек шутлатӑп. Вӗсем те туртӑнччӑр тесе ҫаплалла тӗллев лартатпӑр эпир фольклорпа ӗҫлекенсем тесе шутлатӑп. Пирӗн арчара тытмалла мар ҫав юрӑсене, пирӗн вӗсене халӑх ҫине ямалла. Тӗлӗнмелле хитре пирӗн юрӑсем вӗсем. 100 ҫулхи, 100 ытлараххи, 1890-мӗш ҫулхисем пирӗн юрӑсем пур. 100 ытла. Сире эпир ҫак ҫитӗнӳсемшӗн чунтан-чӗререн саламлатпӑр, малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Тавтапуҫах сире. Сирӗнпе те хаклӑ телекуравҫӑсем сыв пулӑшатпӑр, чипер юлӑр.